Ah ya mmi lefḍan, f lǧal-im ad tekksen waman, ah, aṭas i kem-ɣunfan, mačči d win tebɣiḍ i d am-yuran, ah ya mmi lefḍan, f lǧal-im ad tekksen waman, ah, aṭas i kem-iɣunfan, mačči d win tebɣiḍ i d am-yuran. Ɛǧeb-awen les paroles, la musique d ayla wagi? Non, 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 mačči les paroles, la musique d ayla-inu, awen-d-awiɣ exactement, d ayla-inu, d ayla-inu, les paroles-agi mačči inu. Ihi, anṣuf yis-s gma-tneɣ Jigurta Segni, un très bon poète. Azul fell-ak a Jigurta Segni, anṣuf yis-k, tura ma yeɛǧeb-ak ukersi-agi, atan ɣur-k kan tirdi, ak-qqaren. Déjà, xedmeɣ snat tvidyutin sur YouTube, ak-qqaren la main étrangère, ça fait, wallah ma qqimeɣ. Azul fell-ak a Jigurta Segni. Azul fell-ak a Mikmik, azul akk wigad i d-yettwalin tadwilt-agi-inek. Amek i tettiliḍ? Aql-aɣ ça va, ça va, yuf-aɣ ciṭ uqermud, mais c'est pas grave. C'est un plaisir. Tranquille, tranquille. Tranquille, bon, la chanson-agi d-wwiɣ, bien sûr, c'est une parodie, mais Mimezran, les vraies paroles, la chanson Mimezran, Mohamed Alaoua, Jigurta Segni i t-ixedmen, entre autres. Zemreɣ ad d-nadder Mohamed Alaoua, par exemple, isem-is, Amiruc Budisa, Xendric, anwa nniḍen, Kalun, Ǧamal Kalun, neɣ Mecwiya, u mazal Ɛmer Xuǧa Xifa, u mazal aṭas, yeɛni. Mais yuma-agi, enfin, waḥed 2 neɣ 3 ans, tjebdeḍ iman-ik si tmedyazt, amek armi, yeɛni? Yeɛni, wellah, seg wakken daɣ yuf uqermud, justement. Rriɣ-t-id. Seg wakken daɣ yuf uqermud, voilà, isem-is, beɛd la situation deg wadeg i nella, et tout ça, mais wa-yak neǧǧa ciṭṭaḥ i iman-nneɣ. C'est normal, ouais. Mais terriḍ-aɣ-d ɛla kulli ḥal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Jigurta Segni, ad twam yerbeḥ au moins acḥal n warrazen, les concours de poésie à l'échelle nationale et régionale. Acḥal les concours? Bon, ur cfiɣ ara acḥal, mais exact. Aṭas. À peu près waḥed 5 à 6 fois à peu près, partout. 5 à 6 fois. Ma di Bgayet, di Tizi Uzzu, di Alger. International, régional, et wilaya, lakin sinna. Bon, aṭas ay yeḥbes waḥed 2 ans-agi, ruḥ ḥewseɣ-t-id quelque part di la Picardie, ad teslim ɣef la Picardie, zeɛma ad teslimeḍ ɣef twacult-ik, bien sûr. Ttsellimeɣ fell-asen, bien sûr, isem-is, ttsellimeɣ surtout ɣef tmurt, twacult yellan di tmurt. Wigi ad nẓerr, wigi ad nẓerr, exactement, sin azul fell-awen i merra. Ncedha-ken. C'est un plaisir. Donc, nniɣ-as, sfehmeɣ-as à peu près le concept de l'émission-agi, ixdem-iyi-d yiwen usefru ɣef l'émission-agi, atan ɣur-k ihi, asawaḍ ɣur-k. D acu-t ugejdur-agi? D acu-t ugejdur-agi, am wakken i s-yenna winna? Ad isbeɛlul ineggi, ihedder ur d-iqqar kra, ur iqebbel ur yettagi, ur ileḥḥu ur yettmurud, ur ad as-yufi uqermud. Ḥettmen-ak ad d-addam kan seg wakken i tebɣiḍ aṭas. Ɣef ceryul i d ak-tekkan mi d-teḍḥiḍ gar imurḍas, d aglim i yesburen iɣsan. Tarwiḥt-ik tettenfufud, ad as-yettafeg uqermud. Asmi akken i k-id-tṣaḥ texriṭ, i neẓra terwi texleḍ. Ayen akk i d-tejmeɛ teččiḍ, tura la d-testeqsayeḍ amek yettili wegdud. Amek yettili wegdud? Atan yufeg-as uqermud. Yad ak-ṭṭfeɣ tituḥ. Hudd fares deg wussan-ik. Sneɛt-as i gma-k amecṭuḥ, azekka ad yeṭṭef amkan-ik. Xas yessen ad yaker ciṭuḥ. Mel-as ad yesɛu nnufud. Neɣ ad s-ssifgen aqermud. Ssifgen aqermud. Tekksem-as i tmurt zzin. Teḍlam-as ticraḍ n ddel. Am kečč am wid i k-yezzin, i tugim fell-aɣ ad tbeddel. Di ṣṣeḥra wid yettɣizin. A Rebbi efk-asen-d ṛṛɛud, ad asen-yessifeg aqermud. C'est un plaisir. Voilà, wagi, di l'émission. Kif iḍelli s-demande, atan ixdem-it-id, voilà, ḥerṣeɣ-t, yeɛni, voilà. L'inspiration n leɛca-agi tagi. C'est un plaisir. Ma llan akkagi xas rnu-yaneɣ-d. Ilaq ad d-tewwiḍ daɣen dinna, parce que yuma-agi t-id-rriɣ zik, kullec deg uqerru. Exactement. Bon, wagi d ayen d aqdim, llan wigi d yis-yeslan, même wwiɣ-as arraz deg yiwen n lweqt akkenni. Bon, ad t-hduɣ akk wigi d aɣ-d-iswanin. Di lxaṭer-nwen, ihi. Di lxaṭer n leḥbab, di lxaṭer s kra n wid ɣ-d-ittwalin. Wagi isem-is Amdan. Amdan-agi d asefru i d-xedmeɣ ɣef wayen akk i iḍerrun akk di le monde, akkagi ass-a n wussan, ma ara tettwaliḍ acḥal lmut i yellan, acḥal lehlakat i yellan, acḥal. Voilà, donc, xerṣum d ciṭ-agi, d ayagi umi nezmer ad t-nexdem, isem-is Amdan. Oui. Sliɣ-as mi d-yessawel, lemmer laẓ ad as-t-kksen, wten-t-id s rrṣaṣ wakli. Caméra 2, ma voilà, k-d-walin. D'accord. Voilà. Sliɣ-as mi d-yessawel, amar laẓ ad as-t-kksen, wten-t-id s rrṣaṣ wakli. Wagi d amedya umaḍal, yal tama deg-s terwi, i tlisa n lmut tḍal, s kra n win d-tufa tawi. Ur kkat deg iɣersiwen, ur qqar wa itett wayeḍ, aɣersiw amdan yiwen, sikked di tmura ad tamneḍ. Sliɣ-as mi d-yessawel i warrac akken ad mmten, gar tecḍaḍ ad yeddari. Yeḥkem d aqerru n wegdud, la yessexdam di lɣaci. Ccɣel-is ala lbaṛud, yettɛemmir yes lfuci. Ur yelli d iɣersiwen i yebɣa ad d-iṣegged, aɣersiw amdan yiwen, sikked win yenɣa ad tamneḍ. Sliɣ-as mi d-yessawel, ttɛebga-s ad as-tt-kksen asawen mi t-yettali. D bab-is i t-yezzenzen, iɣḍel-it deg yir afus. Ɛebban-as ayen ẓẓayen almi t-ɣeḍlen d amurḍus. Ur yelli seg iɣersiwen, ɣer welɣem ḥader ad txemmemeḍ. Aɣersiw amdan yiwen, ssukked-it ɣer wudem ad tamneḍ. Sliɣ-as mi d-yessawel, yelluẓ, yugad ad t-ččen di lqaɛa am akken yeɣli. Akal-is yecba ibekki, ur ad as-d-yefk acemma, la taḍuṭ, la ayefki, ur t-infiɛ usiwel a gma. Ur t-ččin iɣersiwen, ay amdan ḥader ad twehmeḍ, aɣersiw amdan yiwen, mi t-yečča umdan tamneḍ. Tagi d tidet-ik ay amdan, karuh, ṭṭrad d ccḥani. Ẓriɣ ula d nekk d amdan, d acu lemmer am nekkini. Lemmer am nekk, lmut am tura tettili, si laẓ yiwen ur yettmettat. Lemmer am nekk, ad awen-fkeɣ tilelli, ad sseɣrusuɣ di snesnat, mačči d nekk, d amdan akka am nekkini, yeggullen ur d-tban tafat. Tanemmirt-nwen. Franchement, chapeau. Tanemmirt-ik. Zeɛma txedmeḍ la photo akked-k. Ah, la txedmeḍ la photo. Allez, ad tt-partagiɣ. Ad tt-partagiɣ sur Facebook. Ah, atta. Allez. Tanemmirt. C'est un plaisir. Jigurṭa seg yini, ay imedyazen neɣ les chanteurs i yebɣan ad tsuffɣem tikasiḍin, ur tettarum n'importe quoi, zeɛma ad tkuntaktim les poètes. Tanemmirt imi d-tusiḍ. Tanemmirt. Nessaram-ak, akken qqaren, ula d nekk, laman, ula d nekk ssarameɣ, ma yebɣa Rebbi. Nezmer ad tt-id-nernu cinq akked-k. Tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ ass-agi. Aṭas n les messages ad d-nettaṭṭaf di Facebook, si tuddar merra n Leqbayel. Nefreḥ aṭas, aṭas. Ça nous encourage. Fell-awen i d aɣ-yufeg uqermud aussi. Qqimet di hna d lxir. War timlilit. War timlilit. Ciao. Merci. Anwa ara télécommande?